Upside down li yog thab txiv na. Puas yog mus niam tij xwb los? Yuav tsum qhia na, tsis qhia li na. Peb hu tias thov peb paub. Ces neb yuav muam xwb os, yog neb txhob yuav Hmoob Yaj ces neb yuav muam yawm yij xwb os. Txheeb dua ces wb thiaj hu nej ua muam xwb. Ces hu niam tij xwb los? Yog li ces hu niam tij xwb na yom. Ua ntej nej cov ua niam ua txiv, kuv tseem tsis teev cawv rau nej los zam txim na. Nej zam txim pub. No na niam tij na, kuv yuav tham ntau zog tab sis txawm li cas los kuv tham li cas los yog tias tej qhov dhau zog li los zam txim pub thiab. Txiv Kuj los mas txiv Kuj. Saib mas nyob tab tom os, yog pem koj yuav tsum zaum ho. Zaum ntawm koj. Ua, me nyuam loj mas koj yuav ua zaum na. No na niam tij na, zoo siab kawg tias hnub no koj ua niam tij, luag tias koj coj cuaj phiaj neeb yim phiaj qhuav, luag tias tuaj haus peb pas xyab peb pas ntawv, kev xeem, yog li txiv Txawj Thoj, pas xyab pas ntawv thiaj kho ntuj duab ntuj laus thiaj sawv li zawv na mog. Luag tias haus luag pas ntawv mus pas xyab thiaj li kho tej ntuj tej duab tej thaum qis rov qab los txog vaj txog tsev lawm. Yuav tham ib qho ntxiv, yog hais tias txawm nyob li lub teb chaws no yog peb nyob li tim ub, ces tej zaum yuav qhwv ib pob xyab rau tej dab neeb los yog hais tias luag hais tias tej ntawd coj los rau saum lub rooj thiaj yog, tab sis nyob vim nyob lub teb chaws no luag hais tias qiv luag toj yau yaj qiv luag tais rau ntxhais, thiaj tsis muab ib pob xyab coj rau saum lub rooj los koj zam txim na. Ua tias muab ib me khaub cawv los yog hais tias ib me nplooj ntawv coj los ua dab quas tug rau saum lub rooj xwb los koj zam txim. Yog hais tias muaj txoj zoo txog yav no lawm tom ntej, tsuas muaj kom noj qab nyob zoo lawm yav tom ntej na, ces pob xyab los yuav tsis tau lawv, dag nplooj ntawv los yuav tsis tau ua. Ua koj ib los tsaug na niam tij na. Ua tsaug na mog, los ces caj kav peb nqa caj ntsis peb tis. Rov mus vaj mus tsev, rov mus kav thaj kav ntxeeg, rov mus tuam thaj tuam pim no lauj mog. Niam tij na. Li niam tij na, tias vam koj rov qab tso num tseg, koj tuaj ua niam tij koj tuaj ua hwj sawv luag tias ntes li neb rov qab mus rau neeb los peb thiaj cov kwv cov tij cov txiv tub thiaj mus nyab xeeb luag tias koj ua niam tij koj tuaj ua hwj sawv luag tias ntes tseev rov qab mus thaj yeeb peb thiaj nyob mus nyab laj yog tias peb cov kwv tij txiv tub tsis txhob yog qiv luag toj yau yaj qiv luag tais rau ntxhais luag tias peb txawm muaj zoo ib me tawg ntxuag ib me pas cawv los peb yuav rau rau saum lub rooj. Luag tias yuav rub neb ob tug, tus niam neeb thiab tus hwj sawv los rau saum lub rooj, tav zog lub tog rau zog lub tooj, rub zog tau pem toj zaum no ces neb Tuaj ces neb yuav tuaj tsuj mob tsuj nkeeg, neb yuav tuaj ntiab mob ntiab nkeeg tag nrho lawm. Ces zaum no yuav caw neb los nrog peb noj na niam tij na. Hais tias niam Neeb thiab tus Hwj sawv luag hais tias tus txiaj ntsha ces peb nqa txiaj ntsim ces peb ris no na mog. Es ua neb ib los tsaug xwb no na mog. Zoo lauj. Lub no tsis yog lub no ces koj ntag hos. Ua mas koj nqe tsuj nqe hlau nqe tsuj nqe plig, peb yuav tsis muaj kis tias, ces yog li ntawd ces koj tsis tau saib li os. Ces koj yog niam Neeb txiv yaig es koj pab saib cov ua tij ntawm tus muam thiab ho cov ua niam txiv sawv daws, ces kuv coj nej peb haus lub no. Neb ob tug niam tij tib si na, peb haus lub no tso mam li saib tau tom qab tias koj lub no yog lub.